Эрзянь кель, шумбракстнемась. Кода эрзятне кортыть вастомсто ды явомсто. Шумбрат! Шумбратадо! Шумбра валске! Шумбрачи! Шумбра чокшне! Паро ве теть! Паро ярсамо! Ульть шумбра! Инескеть, садо! Кода тевтне? Сюкпря, вадрят! Кода эрямось? Паро, а тонь? Моньгак паро. Вастомазонок. Вандыс. Эряви меремс, паро ды вадря валтнэ кортамсто полавтыть вейкест-вейкест. Кода эрямось? Паро, вадря. Содавтомась. Ультяно содавиксэкс. Монь лемем Мария. Пек мельспаро, мон Игорь. Содавтомак Ленань марто. Нама, седейшкава. Кода тонь леметь? А тетя леметь? Тон костонят? Мон Сурвелестэ. Зяро чить тесэ кармат? Сюкпря содавтоманок кис. Эли кисэ. Инескеть, вастомазонок.